Россия 6-5 бірігіні Ирбеттің үрдері тұрар. Онтан сақа сірі олаған аңары. Ирбеттің үрерді хокуынан қайда қарысты бұты. Ол тұла кәпсі деппет. Ихи сәрге беріні көріват, ғытачы мен ойыр байба. Бұлрыңы күхілгілақ кісті қатланыр болды ден жүгер күржағас жаққана жіксіне саныр. Орта қаламаға қар тоғы түйен бұсайын ұғы ұстыбыттарам. Аны бұйыл сир иренақсыдан үрін қар үлліктеннем. Этіне жүгер Николаевыз климат ұлар едін күтті сетімнер. Дегі қырадық бетін аманы бейхонтан тақсы қырадыстар күйін болалары да. Білген Түйден тоғыз кәте ерітті бұлады, онына ажас сұлыян болын тұрады. Күгінін қабаран тұмны қамылбат бол бұтын науғы ме бігергетер. Европа тәйнәдіққа Россияға сұлыйы балтыра ікі төгілдір кетеді. Онтан сағы сірін кейін ұрыйонырғар сұлығы орты температура 2-2 градус үрі тағыстым. Итінтен сеттірін той бордақ сірдер ирен аппалар бұллардар өскетілер. Улахан бұхыттар алжанан ұ-тоғы қалыер болы. Ағыс мүліңіттен тақсы көпу бар бұта. Ожылың ден бүхілі ұға бар бұта. Чұрапчы күйелі бейті 10 мүліңен көбі метр мүн үлі атар. Оны тұтар бұғыттар әмия еті күнірі бұр бұғыт. Тоғы барданы еденді. Еден қығылға үйедуен инліне әрді қайдақ боқ соққа сөбін бүгін үлтіменге телеконференцияға ұрыттылар. Бұл себәске Санкт-Петербурдағы гидрология институтын ұшуынайдыра тақсан кенлік жүлестілер. Күн жыл сұлыйыта олық бары салатығар жайар. Қолыбыра аян суолығар улахан жамылар өз күллер өріс тоғын бербәкке тағағы дейі тардылар. Бұл үлтімен депутаттыра ұшуынайдыры күтті бірге Ирбет тоңу қарыстағын туғынан федеральный сокуын барылын оңырдылар. Бұрг үшін айдырын күтті бұғы көпсетті басығытын тірліннем, оны оқа индикетін сібәс бөргіген айылғы ұлары етігір сөпті өқтің жағынан алыруға, үлі салғаныға. Жәкір дүбіт, айылғы бұт ұлары тұрыра кестелен бұтақ. Бігі бұ әтәбітті, тұмныер дейлдер хұрақтыр, хұрақтыр болана хербет ере тұрар дейлдер, айылғы бұт. Оны үкі үріттен құрдық, оны бүйіп білеген қайдақ болу тұрады осыны. Бұл бігі айылға бұт ғылыя тұрарды, әбітәрі тұмныя тұрарды. Мен қолыры, бұл үйтік бұй өретер бір бір келім әпеті бұл батым де. Хуағетінде олақ бұпырос, олақ ясынай. Білдер де. Білдер, білей білейін болдан, олған етегі кәді тұрар. Болы тұрар, аны болдан етегі болдағына 6-10 сылдар орталырыттан ағыламады. Ите уже научно доказанный. Вон была на хибилиген хамай, где это өрегойгар. Сылақсын, маны хылыя тұрар де? Хылайын, хылақсын, хылыя тұрар. Аны была на бубе яқы тоғы, это проблема, өскүрі дете қабылда на хамай итеги аңдай дуға. Бұ арктической, оны антарктической еті. Секторға болар. Олаты боланы, түбейгі оларар хербек боланы, хамай олақан етейіне көстір. Сен, бұл ол қырадысқа түйе болары? Қырад... Жон білен бағады. Бұл осқыл ағыр тақпытына, бұл 5-6-10 қырадыстен бар күтіп болады. Білен болады ол қөстіп әтті? Конечно, тоғын нұқ кеге, оларар кеге бәді білер болады әпті. Қайдаған тұғын білген боланы, бұл рым қолы бұр бейін градус бар шы болмады, минус бейін, күгін, әпті. Аны боланы тұғой, етені боланы нұғышына еретігілер олақ әлбәқтір, қолы бұр боланы, хақа ерігер болағына ғыл середне годовой ден, ортоқы температурада, ортоқы температура ғыллағы, оны тұғыда боланы хақа ерен үлдінен практически барытығар, 200 градус итиен тұрар. 200 градус итиен тұрар. 200, иті ұлыған итии. Тоғы дейтіған қолы бұл көрсеге боланы минус 10. Әуі пылланы білген боланы практически минус 7 болан тұрар. Бұл 200 градус итии біт Ирбет тоңғы қайдақ жайары? Дәуінде маңық қайдақ білек қоға бүй. Түргі қоңғыстық жоңғы қайдақ етек қоға бүйде. Қолы бұл боланы 6-10 сылларға, 7-10 сылларға бия минус 100 градус ити хир қалан бары дей. Қолы бұрыты өлі өкімі, Ленинский, Томмот,
учур. Хети широта, хепте, ити дойдулар климаттара, ити температуралара, хепи деген жокушкеге келен турар. Хети курдук барата, ити хоту деке хал барьян, ити бара турар. Конечно, аны болланы ити негылан көрер болдак бетна, холовыр ити эппит хиддерим. Хепте, ити эппит хиддер бер, хепте, ит беттоңмут, мардар гэра бар. Көннүрегә һуак. Ул һәм булган әйтә, бу һебилеген булган һәм гурдык бие проблемалар дигән кәлде. Да. Ул ти ибет тоңбудан хәдә би көмешкән әле бит. Холары ил төмәнгә хакон ылызан әле. Эти куды киле федеральный хакон булык тактын. Ул ти аны хәдә ти хакот тактык. Тон төкен такасы бу сүз сыллагата 2-нче бөтте сыллакка би Федерация бәйге мүннәр тамыр тагы бит. Бу илбәт тоңго Кыргызстанлыкты көрәтәт кысына академик. Этен җүлле якын. Ул антон 2-нче 16 ел гәде гектар тоңнан сокуны җүлле һәр бик кепсәдә бер сагына бәйге гоздумага мәйте прокуратура торып. Бәйге прокуратурадан илбәт тоңго ак потоннан сире бирәнгә бу гектар бирәһәң гәлиятын күрәк кин. Әтиләгә дип олыган хукум барлын бу гетне үскәгән бу Александр Николаевич так ас посылга күн. Мигә тигелек биттерә. Вот. Оны бәләгә үттәтер хордак курды бәрелле битә ас ас 2-нче 16 ел сайын булды дип. Вот. Онын ул хукум барлын курдык оллан кил битә бәгә 2-нче 16 еллакка. Сүрүнәҗи туй онна. Мен тіне сілігетім. Тұлық 16 алға ноябрге мен рабоша қамығетелі бітім үлтімен. Рабоша қамығетін, онына специлисті ғучуаны дәр кек біттірі. Сүгініс қоғаны дейін бұ беге республика пасти бұрыты үлбет тұңнық сілге атыр. Ол бен Италия Саны Галайс әппетін құрдық климатолы үлтін әпті бәнірін үлбет тұңмы деген ер. Мен мына кайда кына мы индикатор күн бүген оны индикатор жон нурот олоор жагар онна нурот кайсыда кайда оксуун себи ол оксуун кайда кына мы көмүшкө бүтүн себи демит ис кылган нок огон барылын оган туруп күн бүген ол огон барылы сүлүнөн чапчуланна эн чачуулунна дияны бит онна ол гана кем кандык буласы органдар кандык болмошала булуктактыра Вот, наука ханны көттүнен кыттыган дин мүшө дөүлө лектеге бу согон көп түйөндөрөн ханга нормативтер, методикалар, стандарттар ул лектектере аны туран кайда кетен көрөк тек бит. Ону бу илбеттоңго жайынылар булас органнары аны кайыштыны тегилтелер. Ону жайынылар түйөндөрө кан кеппетине сүйөк тектерин тонун. Тон сокон сокон барылым бетинин алдына. Хокон атын хокондарга барылыр каяктагы жайыктак жам болсак да. Ота бир эки варианттан ура жооп бүгүн бийге федеральный проекттен эки бебет сокон барыла. Аны табылынганы бу быйылгы сылгы бар. Хокон барылым бастыга кылынган көрөк бе республика экен. Үлтүмөн эле. Ота федеральный барылтуунан бийге аспыт сылгыны быйылгы сылгы элбекте жүйлөштүрүп тарастырганга. Ол эгер Бихи парламент халай ачты Асани Казыркко бу быйыл олус күчкете вопростары федеральный тамга турды ол курдук САС экологическая форумы международныйга ол кеннеттен бу күйөрү Дальний Восток Иугелин регионнар парламентарына ассоциациятыгар Салихаркор кылына регионна кайда кайылдыр үйлөрү да Котогу регионнага эти вопрос турды то күн бүгүн бир даган утарашлык бару даган сергетлер сөбүлөшлер тоотака эки түгөн бар этинде бастыгынан 2-нче 15 жылга Париж коракка улахан 2-3 ударыштан мустандар климат варитын тугунан тугунан бу проска жаалын бутта урак ол урактан ис кылганы ден андай дуга бу климат сылыягынын балтага карадыстан үйе тахарбат жаалыгылыктак битти. Барылыбат тапты. Парижка сагылса инде аттак. Ол ин Россия ме бәте бәте столып мута. Оны өптү бәндерен стратегия ол бута бу экологик безопасность куттылык болу стратегия деген. Вот, оны өптү бәндерен мет беге ол ылылын булгын
экологическая доктрина делает. Экологическая доктрина, если бы там у кого-нибудь конференция была на стадии Санкт-Петербурга. Это не так полагается. Это Санкт-Петербург, это беги, обоил сайн, там Шибелехмит, Санкт-Петербургский климат, гидрология института, я на тарде, но климат на Кюшкадер институт, он говорит, что Шибелехмит, бастака, телеконференция, тут, Каттагас, он там блам будет на Гильгитербеле, не знаю, бар табылында жүгүскө корукка туганнак форумы таммыт итнеше дилинник үлелерге анысылга де туганнак бута а дүкөрө чүрмө хитти анысылга сулахан тамнак кепсити булар турар бит онтон бу мостовут барды өлөнө өспүтүнүгө ол мостовутун бастыгы тутачылы бир кытайда келендер көрөннөр маны тутокка ни тутокка ден барандар халлы бутра ирбет тоң тонтаже олонно билин тумамет хамсыны барда ду кеме бит тонно эхе эхети бигет тамнакты гүлөлө хеден кыда дере питтер тоно ол да хада пара турар ирине тон кытайдар рыкытта беген сетут кепсетен бир гүлөл як биттен уже хөбөлөңдөрөн этен туралар аны болгон оттон конечно биг институт ити бопуроскотон эбет кыттыгары нада болдуат аны ман улуктоо институт аны болгон эбек материал да бар ото сүрүндөн халдыбыт туруп ал ирбеттон уулдар дентенде ирбеттон отонго келер опыттар болду ооба опыттар болгон ба опыттар болгон аны болгон ол дегенен болгон этилиянын Лена на тур киригер, это тама эти мостан турар основания та фундамент на тур киригер был да эти, эти на та литр был да, эти на мерзлотан мог, это бетон мог, это, он на эти улахан, меня на варите тут тут говорим, на улахан проблема мог было, только был на келе эти экологическое тур, ух сутанин эти эльбах было, эти экологтары эти хабалдар, то где-то хана Олох ончаннан километр эти туах плотина гордук туах тут улабди насып эпти эти били баратын били мостон урбатту угар эпти эти хитиннеген проблемалар балдыр атак мен абар тут тугар туах тулухан проблема болсо анан науканы беге наука терген хирдетин яктак бит кандын бара тутуу пробалар ол эгер эти билден турган мосто тутуу керек эми эти телеконференцияга мен даан тилек Ана бүгэ идик келде. Холбаңгар бүгэ идик. Алло. Истебет. Алло. Аллар акылмасын. Үтөгөнүн. Владимир Сазонов. Ага, истебет. Ямандык бу айылга улар ийта күн жыл кухан болуту. Механа бар улакан төрүтө бу улакан үрүстөргө газ тутута. Холовур халымага икки каска тутулондурур. Сөп билүүгө бар. Атында үрүстөргө арасы үрүстөрү баалар. Ол жайы улахандык бу уу камсаганыгар мехеддир холовур коту хергэ бияганна. Ол тагымын кени чөлөгөт түһэрэри улахандык ардак түһэр холовур мураттан ардыр уну аннар. Эти ол жайыттан Ол бирисинде кастаганы. Анан бардаманды кыттыган барды бийтендер бул бакка де. Да, барды бийле бирисине бул бакка. Кекке бирисинден тутулуктак офсай кыл сылый. Багатырган тубут бу илбеттон бута жаяр. Ол энди бийетинлик кайсы калак бу конулаган мүмкүндүк үлөнү
Кыгалга бийтин эле тутуп табакка каста өтүнөн барган эп. Аны мен токтойн деп барбын. Бу үдүк менде мен ажилер бир палырды. 12 тастак болун, 16 тастак болун. Хип билген болана биге бу тутууну көрө-көрө жондор халаларды. Бу корот хигер холора ахар улаханды улахан жени туппуттар, манны тулуйду, туйбатту, хайдактыну билген болана биге манны сюжет бар. Ол бемнеме тухулубутун көрүккө. Билигин касты демен демен нак таас туту этергедилы конон турдагай каллаңы харбар. Маныха жиялого идбетин диен өссесе тонысыллар бүтүлериттен сираннын тымнытар териллери турураллар. Тухата диен идбет тон режимын ону карстыр. Температура тавиха даллара да хамны хохтах. Холбра минус 5-тен минус аттага дейді тұрақтақ. Сиридымды тартерілдер қайдағы ғулақтары дейтеққа манда хигер қырағыны дизельні үматығы әбетер уватылыбыт ғағы күталылар. Очытығыр тәхірже температура намдатағына аллара түйен сиранның тымдытар. Онтан сыла салғын төттөрдің пар болан үйе атақсар. Кенники сетте сылхигер жикускайга биен түйет абиекка сираннын тымнытар терилдери оңорбуттар. Онуха сорогор кимере ариен кебиер. Ардыгар ийгер кутулубут убатылыбут убагас быгылан тохтор салгыңы көдер. Ану мере дивит, диай, стрельсы бреметер, эксплуатация бреметер. Кыгын, например, тепловизорнан үлэлди дуокту. Тепловизор кадырар хылыярын, хайырын. Кемиттен кемигер өрүмөнү оңору уны техничиске өттүнөн көрүү исти билигин салайр компания санныгар сүктерилер. Прометей компания сетте үчеке терили. Она ахан сираннын агы температураны мэрэдир 996 турбаны көрөр. Ити эттекка дөбөң оңоруок саңардык детекке элбек үпкарчы кутуллар. Сызга, например, будияга. Будияга тогогон үс мандык сезонна кларда ещё сыновка бар. Онда бири стукатай 2500 болганы где-то 460 тысяч надо примерно. Хочу королевать таким тендаганы. Техническое обслуживание або общее имущество таки бедах болан тохтар собственники жилья кыттыбаттар. Итинтен сиеттерин билигин Олох Жахак кодексигер улардылары киллериге үле барар. Уапсай бай, уапсай бас били. Олрэри аңардасты жиолох доктору уюнуақтары дир, эмие керегей. Олийин иннекенне бұхарлылыр дири. Бопрос ыяхан бескетгер. Көрөчөр бүт эме долгу эс твиттер болу. Мандык оңоктор ба блогторуна катчы көрүлдү деп айтып, анан бийе каме бу олок бу жак бутыр эме рахаттар дак болгон себептен жана абыттар болу. Манда бу ханга хакон бу мандык туу көрүлдү. Кайда баарлыкта ким көрүктө, кайда катчы кантан көрүлүктө. Муну хыдды хыдды Окей, соком барлыгар кетен көрүлдүн тугунан разделлар, человек так мониторинген. Ол кетен көрүү государство контролунан барыктак ден. Этилер онна толугачундан билген турак аз биди каяштыгы терилтте эдик бетон кетте бестер болгон гитар. Туту да терилтте да болгон, атын да терилтте этинне бачы эбеңиз бүтүн улуктак ден. Туту кемигер дөнөр. Онтон бу тутан да. Тутулдуудун кеннеттен. Ким аны багарат? Ото окон барлы хайдан иштегана, окон барлы оконунда гана ол барда мониторинг түмүгүнөн маннай тага ситинде тага ситен бар буллагана бу барда кимере ошкодун готугар кеген бир тагынын тихокон же итинник түгөндөрү сүгүнүктөх. Ол эле. Онтон бу тымныты терилерин кайда болуктаган эги баарат ким баарат? Ол бир эгинин баарларды. Ок, этинде мерзлотная служба дем бар. Ага. Кандай бар ким хабар? Дүскү корка бар, биндеги бар. Ага. Эти мен билер менен аны болганы олор эти баараллар. Ага. Обычно этинде кулабур термосифон ден аттанар эти хатты. Эти тымтар. Ага. Туак. Терин, он то это был эти термосифоны были на проблемной тохторга тут тутулалар. Он был на бартер был батах, то где-то хане, а на биги институт был на бо хоторота это кора, дюкуске корот мерзлотная карта номер был пет. Это дюкуске корот мерзлотная карта, тер конечно. Он эльбек. Кораты баратын где? Кораты баратын. Ага. Он был на эльбек, то проблемной
участоктор. Калгалах доктор барта бар, биллер. Канны көрөк кайбы аны? Оно, хуах, он это межлотная служба полностью бартын бахарар. Министерство строительства ме, градостроительный кодекс тем бар, специально он уверит көрөллер, туатындар. Жет уттар балах бына, оны көрөк мары бахандар ханды тиет? Хуах, жет уттохан, боростака ол картаны көрөк мары балахана, ол карта кемеха, сақы гипрозем, дюкушкай корот, юбилейгар, анан, тахарых тағаты. Он ол тағырдағынат, он ол кем бары көрің әп болады. Кем бары көрің әп. Только бұл әмін әтекін барығын әпті. Он дөкөзгей көріккен ағайтынның ұлыған проблемы ол батақ. Қығалға батақ. Қығалға ол батақ әпті. Он ол әне дөктәртті. Конечно, итін итіге барар. Құлыбыр бұл әне 6-6 сылдырғы дөкөзгей көрі территорията минус ағыс градус болдығаны. Әпті білейін болдығаны средне минус төт. Минус төт. Минус төт. Тоқты құттал хуақ. Тоқты құттал хуақ тир хатаммат. Тоғады тақыны человеческий факторден бар. Ол ұлағыл бағы харар. Оны болдығаны, конечно, аварийны ситуациялар әді көрбіп пікірдігі етінік термосифонлар бау туралылар. Етінде, конечно, әді... Олы әпке көрбі докторыны көрбі дақсан? Да, етінде көңғыролылар. Восстановиген алылар әді көрдік. Ода тұтыр-тұтыр тұқ нема бары олар? Хаңа немалар балар да тұмам еті? Ехет түрде. Тұтыр-тұтыр де. Так. Оны бұл қолыра ғывая-ғывая деп етті. 6 метра, 10 метра, 15 метра. Білімге қолыра ұлған әрдәсті әрдәсті әрдәсті. Саңа свод правил әрдебелі ұлыс күйірді. СП-25-13-330-2012. Основание фундамента на вишнемерлых грунтах. Енді білген температурный коэффициентен бар. Бұрыпқы снипка 5-лі бірді. Павышайшы коэффициент күрінді. Білген болдағанан тұған ден қасыл Туроқтағатын тұлықтағы, сұвайын төгедеріңгі кейліқтағатын тұлықтағы болығын. Бүлінгін проектінер генерациялар ұрыштағы тұрыштарының сұвайылар ұлыс ұғын болылар. Ота бүлін көрді құны ғывая тұрғыдылар дағыны жет ұтан керен барларды. Ұрыт ғылттан ұрдық тұрған көрелілер, үйретелер енетеді. Оны бүлінген қайды температура грунтов Дегер қолыра минус балтыра айын болдағана екен еділ айын дегер на семерзанне. Оң қолкетін жәнің ғырсқылай қансап болады. Ол қолыра үлейі хиджар кәмдерігер температураны кем бері бекелері? Ехи бері бекелейді? Хоқ. Етінде специально строителдер бәрі бекелейдер. Кеме бекелері контролылыр да қолыра? Хоқ. Етін мерзуотны службаден бар дейбінді. Отчығына көрәтшілер біт, бұл 16 мәдеменің әжелер тұтылдыра қораққа тоқта құттылы қоқ тен әтәбітті? Под контролем. Ұлыған проблема қоқ, конечно. Әп, ұлыған тұтылдыр бұл көрәлерді. Олары бұл ғаз болуын, неф болуын, сир қағыта болуын, тоқ болуын. Олар жайылары қайдағы бейіға? Тој ти не хлорати во сток нефтепроводен нефтак тухтак пати нефтепровода. Ова во лана нефтените така страна кеки институт тој биле хелголор. Оди ја ти ми биле бенен институт фисиак проблем северката доварт дуесенер кине бу турбала хамса нарем битунтун куштак кетехен килдеранголор. Бұлған видеонаблюдение, әген ұнық паны температурнай замердарын бүтін үйділатыр олар. Бұнан тұптан әме контролға әделдені тек қойап болықтық. Өтшоны бұл барытын көрін істеғе жәбітті бұлақ бұдын аны ербет тұң бұтын бұланы қайдақ туға келдір. Қолыры бұл бағалай барды. Беге бағалай білебіт, бұл кене беге бұл ұстанары бұл баққа бұл ербет тұңы қаған бұл маңына жон көрер істергіна Туғырын ұрыққа әптен қай бұхар бұтынды. Оның қайдақ туғын тұпарды? Сақа жөне болып білігіртен болыс қастанлар ер ұлының ұнына астырын қағанын ол сағанда қалдейінің қоқ болады. Оның болдыңы бұл әдбет тұңы үшкей байтык әбе аған сен ол доқтора депті. Оның болды сақа қоты болдыңы үз кластың, екіз кластың ұжы мұсыларғы верінен қолығыра бары үлі әқамында мұғы кітті сұйыннақ болып бұл кетті.
Вон была на тох, устроена таблица, туризм агентерга, дембе холоди булуска, ол булуси диетн был гебюглеттен алан холобилин оран. Кратик технология тен топсаран холобра, термесни системе диан холобите булуска, икко хостигин тох, этити оран тулуяркна оран холобилите буго. Булуска го тут тувака, все манна бу туризм хендергар, джон кендергар, все. Это ну, когда блинти, лохан комбайна балар кайна кахар колору, комбайна на колору, где лохан отбах орскотого лохан километры на всалах, где кая колора, вернялары гиннер орон колора. Маранга урок кайпте. Маранга колора, он сэлбуха каталы кахар кайнарка. Он ну куду урок. Сэлу стата каталы кайпте. Сэлу стата. Он ну калерда. Это технически это каллам бахан. Каллар да. Это каллы хоган. Он там был, она, конечно, температурные условия, не он тут арга, конечно, это хин эме ороскот надо было. Просто это, он просто уроку курдук было его тонгорар. Туханары курдук был батак был, да. То эльбэки гэджи, то ити так. Тухата харэппы дэпте? Тухата харэппы дэпте, то мин бу бахалы иди это хэпте акти яны. Сэп, блин, кылгаз билдерик аниттен хайяппыт, бир битэтен яппыт. Ага, Ихиги Сергей Беленькура, Бихиги Ильбеттонг Тула Капистолара. Где Бильгин Маныгиталах помин. Бу Ильбеттонгу хайдах тухага тахары денге Бильгин Капистан алдыбыт. Холора хахыққа хэп, онна бий километрдах курудон хайярдыр хирек оңруққа хэптен болды. Онтон бу институтпу полана семелері, юнайы хеметін оңырбытады, карьер курдық. Хеп, он тут потом был, блин, хотя хайна дуту, он тут нухала ду. Я говорю, это улахан, это улах бухабысанга тух полбатак, проект полбатак, и то улах урукуттан бар, урукку биге подземная лаборатория бтр туспа, улах эти хеме на караяр харай бтр рат, тебе ничего было. Биончего было. Ага. Он там был, это хеби диген был, но он хангардан, атын шақтаға уже олық специальный туан ұстанлар, олық олақан проект. Экіз қадығы болықтар? Да, оны был, но оты хамай түгі чөйден түгі еті, ирбеттің ңо қолығыр минус түйет, минус 6-7 градус көпті, еті хемелер был, но олық бапше, Олар ибатка, олар полностью сохранись балалар бетепті. Онтан андай дуган нуқтар балалар да? Он нуқтар балалар, оны балалана бұлырын, оны бұл Норвегия, это Шпицбергенге, итіннік еме улахан бағайы хемені қарайар склад бар, ирбеттонға. Ирбеттонға. Олар балалана олар проблема болы ден болды, оны балалана еті білі, ирбет тоңнары ыныратық ұлла алан, олық ұллары болғаны біле тоққа қалыян кейден ол қырын енешелерді. Оны хақайыры ирбет тоңы бұны хемені, үнәй хеметін қырыстағанға анды дүға кені ұлқан ұрлақ болын әтті? Да, оны әді бігі үшін айдар бұд, еті қасты институт, университет үлелелер, мен конкретті бәйімі үлелес бәк пынкінаман, тоқ ехеттіқ Андай дутағы. Атындай дулар, оның бәлерін сәргей біттің көріндерді тұқындарды? Постоянна, постоянна хемені болдағаны берір дөн, дой дуларын точно білбәдім, но хеме келлер келе тұрар. Атың ғаңа хүгіметір ол ғырдартылар да қайдары? Атың бәтчонлық иылыға ғынан баған етеуіп құрыстар өттіме еріне тарылан ағалылар. Тарылан ағалылар, да. Тоғы Тогда когда иники коленлега тура халлар тура, бу халди никтаро магазин тен туга налгатан беаплиат. Вот парда каннери перевой болла. Температура тула лерон налата структура тен наденар болла. Ну ман мукодук неману туттан сиемелери, арас уйнеилери, ягин иники тен угада туга налгарон на олхада туга налга. Вот это был институт, это тюдер тугу элементы тогда, то тугата хара ханьян холора.
Хагани молекулярен ду. Ол биттонгар бу бако холора ялгавдан хадат тухнар бидох. Полигон ин тухтай не типа тухлора. Полигон тухнан бирим тухлора. Ол тухнан истед анда. Тухтиркем хагана. Ага. А так би намар ти. Дидри эксплуатацию чи дикори хана дати. Ву тухтуват хаябакна. Бидим барык кесте корабель яжер пула. Дидингер ву батухтор мус пава. Инти мате саган ирем баран фундаменга кирер була хингир. Соответственно, грунын барта туз болар, химикат болар, онна тамар температурада үрдән қалар. Ене фуқына қанады қадырыңна. Ене бөлінің нүгді қанады. Еді хоқуан кеддан қата ол туа қарида ғана күйіске қайетар. Петтен сөзінің барлықтыры да. Көріністі күйірет әде. Күйірет әде. Бейхе қаманна болына WhatsApp бапростыра кеділер. Так, бейхе бары бұры дақ бұтте біттер. Эрдэ тоо кахлаба касыып бит дебиттер. Ону мехна бар, эрдэ кахлахан бар, бихе кахлай институт бар. Онун бу анды Россия хоготок. А, Россиядан хоготок институт бар. Онун бихеги ханабытыр хин той кахлаха тыбыт. Бу сер хам сыр түгенигер саңа тутулдуу жерлер суулдар кутталлахта до ден ипиттер. Эгер. Азам биринги жерлерге уже учитывайдылар бизге. Ага. Сейсмостойскан. Онун ханды лудер суулдар Он руку делал, где мне усилили, но ранил, где пояс, он так манак, ревдонный. Он это брата под контролем его спала. Манна хакалы хепке харин девиттер, тюхекалына бихе ангара хатыбут, бары билинге хака барта, кыхалгата барта, хакалы ангара хана ыргатар. Онан бары көрәчөр бит имен өйдөгүдүн өйдөн. Мына мин тох техмар, нәсе бихе бу ирбеттон тулага сиздерлермут, эсе кайдак туханык бутун хеби. Тох ханга тохтар ханалар балдыры илбеттоңу тохата харахын деңге олары биге биге холары ол бу маны куттанан ол бако улан халы хаддагары боло деп көсө тохата харыкка хептен ханы холары хи бахлы бен хала ахын десонна ол түтөр микрофонун бары ата илбеттоңу тана тоне канада болайды тоондак бутер холар бу илбеттоң бу көн бар бул хакыл бар бут мен хала сир дойду доллар би дага ок булат анын булан илбеттоң тон буну карсы тек так бут колор билинти булгы хебеске хана огуруттар катын чарын боготун солан баран билин кимде калат биле кол костерс твиттерин айттан итинде барта билген уллан Сылай құртылуы болғанда барды түйәріп те. Оны болғанда пақа тұқты жағылылуы көрдік, білейін қолыры тұяты астақаны бүтіне хеді өйді айтынан тұрар. Онда механа бар жерде өле қанады. Қайда қанақ тақпыз оны қолыр әдейін? Оны қайтар ғынан оны бастыны бүгінерге өйленігі де қанады. Менетіне теметі те, етінде кейі барды оны етінде өйді бі Просто идет так пить на бо, а где мы теперь восстановили, на какая он мотту, а пары кадин, и то так хепта где его да, то не хепта, у к нам ман, бери было то убить бы пить, хепта бо, а его кабут то хем сагален туран, бо тухтан глобальный иди итен, а ну было на иди не было на тухта бо хакаеригер, а ну иду чо на идре бука баракеден удалилдер. Хакаеригер где? Хакаеригер. Тоғы тақына хақайырыгар болдағына, иббеттоң болдағына тоқ бар арақы бар да бар. Мұстақ та бар, мұға хуақ та бар, дымны да бар, хыла соғыға да бар. Бара тоқ бар арақына бар да бар. Ол ең болдағына Америкаттан текеден үделілдер, Германияттан, Францияттан, Норвегияттан, тоқтан, Канадаттан, Китайттан, Жапонияттан. Оны болдағына әйті, Бұрысты кәлін еті үділі әбеттірін Ол түміге, түміге. Еті мен өте бағалай кәтем әті туақтын. Еті болдағына ұлы бұтта ғана харазы көндірі кәкпі туақ өпті. Аны болдағына, хебі деген болдағына еті үйретейлер результаттарынан болар туақ өпті. Құлы бұр, хебі деген мұстақ әрік болдағына өпті. Бұл аластырық қардылырығар. Мұстақ әрі болдағына маған кәттебет өпті. Практически туақ деградация барар. Ирбеттоң мұт, ирен келем барыр. Өпті, еті ұлық хамай ұлықан бігеге сүрін күхал қабыды. Өпті, еті, оны боланы хетіне қайдақтықынан бігеге туақтыр күхпы туақ. Ол еген боланы етіне қарыстан қайдарықынан
наоборот, это аджап пакурдук. Хотя кылгасты, хотя харысты вот оно. Вот эти... Ага. Я потом говорю, хоконлых потом надо. Федеральный хоконлых надо. Эти гектар тону хоконлых беге туах илеттен петаламинан. Мақтал, манна кәрінгі түгітер мақтал, беге бұ кәмбел береме бінен қалды. Хәп? Арта учебный методический совет аспыт научный лектор дахпет. А он кенеттен бунде. Кеп себе пет. Россия урдюн юрак. Россия урдюн юрак халгар тойду кен ген прохозор он юрака көрүү исти салта бир бекүп пута. Ол тула бир кеп себе пет. Бу аспыт субота бу тула жугусуга төрүп пүттер онна ил түмөн депутаттар онна кыттыгас Джон Мустан Улахан Тарехин болмун аспыта. Бу тунан кылгас усту бутун болгон. Эльбех тулкаштар болгон. Осколага не хакалас кластер баллар хэ. Огнам брат идя осколага бир дагана сахалы сорок суах. Бир дагане тарэйн сахалы тулнам бар бат. Бир дамунья сахалы тулнам бар бат. Сэ отчатугар боллагана бу сахакалаган туга эне кюрчмэнэ кутук брада. Холобра. Холобу алын класска хакалы юрэммэд оголот ди. Математикага, матынданы, предметтарга кинэбу бортут тарадар боли. Алын кластын бу орту сюйок класска дахалдарга. Онно бубердра товарын учулатынын бара. Онно механа бар кийнер бурап тарким чинене мукка. Бу республика берхтен тунан сокунугар саха осколата ханны кайда терлектеген, онно кайда үлелектен тунан суюк бутун гилдерек бутун нада, көнүрү гилдерек бутун нада ден өйдөлгө келибит. Хеп, тойди жакы болганда биле Российская Федерация хукуннарга национальная школа чопчурлу бакалжар эп бабута хуак дигинен коңулленере билдилер олгынан баран болгана чопчурлу го 11-дан беги республика бит верхтаһын сокону гөне ме итинник эме чопчуну норма хуагынан ите ген прокуратура күшке критикалата дехаду илтмен парламентский иштине бу вопроска терьерге бу биге бүгүн жибитвет депутат этикилер жакпыт. Бу көрөчүлөрүм көрдүүлөрүнөн берилдибит ытылыр бар төптөрү көрдөрө курдук болгон быхарылынылыбыт. Өлүгүн бу биге бастыкы берибит өтөндөн келенмит бу болбут түгөн эмек эсептебит. Хакатыла Хайдарын тухугар онна хакатыла бу биге кемитер тылбыты барын тухары биге мекалдык тапып барыга алдык тапып темит эжептин барабы.